Antoine! Antoine, réveille-toi, arrête de ronfler, Antoine! Bonsoir tout le monde, moi espère nous en forme. Comme nous connaissons déjà, moi c'est Charline Jean-Baptiste. Jodi a moi viens parler nous de un problème qui capable pas grave pour quelqu'un mais qui contient des graves conséquences. Qui ça problème ça est? Problème ça c'est ronflement. Tout le monde plus ou moins connaît qui ça ronflement est. Ronflement c'est un son qui sortit de tout organe qui situé dans fond gorge ou l'heure dormi ou gen du mal pour respirer. Ça capable fait à cause moun nan trop gros, moun nan sorti dans une famille moun yo qu'on habitué. Gen ronflement, moun nan habitué fumer, moun nan habitué prendre alcool ou bien moun nan prend des médicaments somnifères. Ça capable tout à cause des anomalies, tant que les bases langues moun nan trop gros ou bien les lalouettes li trop longues. L'alouette là c'est un muscle qui situé dans fond gorge qui en forme une petite cloche. Li participe dans déglutition. Ça veut dire li aider ou le wap valer, manger ou boisson. La kaiti moun yo nous capable observer ronflement tout, mais c'est les amygdales yo enflé ou bien les nerfs yo bouché. On y a moi ta remet attirer attention nous sur ça qui capable faire ronflement vinn un problème grave. Ronflement si li persiste, il capable vinn déboucher sur ça yo relé apnée du sommeil. Apnée du sommeil là, c'est les yon moun abdormi, li suspend respirer pendant quelques secondes ou bien li rale souffler yon façon qui irrégulier. Les moun n'a tout fait pendant sommeil li, ça va réveiller plusieurs fois pendant nuit là et ça va cause li pral gagner tête fait mal, dormir toute journée et puis fatigue. Nous connaissons ça cause tout, moun nan manque performance dans travail li, ça cause quelques accidents de la route et ça cause tout moun nan vinn développer tension artérielle avec problème cœur. Si jamais ou ta gen yon proche qui affecté par tout signe ça yo, pas hésiter faire un médecin ORL. Ça veut dire un médecin qui spécialisé dans affaires bouche, nez et gorge. Médecin ça pour aller de découvrir qui cause qui capable faire la ronfler et capable aider joindre un traitement qui est efficace. Évident, nous capables de joindre dans pharmacie quelques médicaments yo dit nous qui agissent sur ronflement. Mais faut que nous connaissions médicaments ça yo agissent différent sur chaque monde. Les médicaments ça yo effet yo pas durer. Si toutefois vous avez joindre une méthode qui est efficace et de longue durée, médecin capable proposer une intervention chirurgicale côté yo pour retirer une partie dans la louette là ou bien yo capable retirer toute partie yo et comme ça tout yo capable retirer amygdale yo si toutefois yo bouché voie respiratoire. Il y a quelques autres méthodes encore qui sont efficaces mais qui pas durer. Tant que nous gagnons badelette nasale. Badelette nasale c'est un matériel ou capable de mettre dans le nez, les wap dormir, li faciliter ou respirer bien. Il y a ça les prothèses dentaires tout. Prothèse dentaire c'est un matériel qui kembe mâchoire inférieure et puis qui aide le dent tirer en avant, comme ça li faciliter ou respirer plus bien pendant wap dormir. Nous gagnons tout implant palatin. Implant palatin c'est un petit fil. Yo mette dans palais, li raffermi et ratréci voile palais, comme ça, li facilite respiration pendant wap dormi. Mon pas capable quitter nous sans que m'pa parler nous, de quelques méthodes nous capable faire la caille nous, si toutefois nous pouvons ouais un médecin. Nous capable éviter dormir sous dos, nous capable éviter boire alcool ou bien manger qui trop lourd avant nous dormir. Nous capable tout mettre tête nous dans une position qui haut, mettre plusieurs oreilles en bas tête nous avant nous dormir. Faites exercice pour nous capables de perdre du poids, ça peut aider nous en pile. Et puis tout, faire en sorte que nous dormions dans un espace qui est bien aéré. Tout connaît un monde qui ronfle et ça peut déranger nous-mêmes ou bien entourage. Jodi a nous apprendre ensemble avec moi que ronflement pas un bagage que nous supposons prendre à la légère. Tout le monde qui ronfle est supposé voir un spécialiste qui peut aider pour rejoindre une bonne solution. Comme ça, il a fini avec le problème ça. C'était avec vous, Charline Jean-Baptiste, pour rubrique Quoi santé. Moi, dis bye bye et à la prochaine.